سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. Sabbit qalbi ala dinika. Rawahu Tirmizi. Rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang telah merahmati kita. Dari yang angke datang ke padang Pariaman tempat bersama. Kok dapat nan di tangan, insya Allah yang jauh di kenangan kita. Ampe angke jalan kalintau, jalan dua anak bersama-sama. Ube lake rindu talampau. Insya Allah sekali lagi kita datangkan jua. Itu. Tidak kalah TKO aku ada Ustaz Andi Firdaus. Endak 10-0 dek Pak Camat. Dipakai lo bak pantun ibu ketua awak tadi. Alhamdulillah Buya Muhammad Kadian. Lain tak tinggal lo Ustaz doa ko doa. Terima kasih banyak undangan dari Ibu. Ambu bacakan lengkap bego. Hajah Desdah Liana SPD. Beliau pakar atau ahli ilmu fisika. Termasuk Bu Yelsi Sukmira SAG, ahli dalam bidang alam gaib. Karena SAG itu sarjana alam gaib. Ya. Sakelas wak Bu, beda angkatan. Sudah itu kalau kita sabit tu Rahmat Fajri, Pak Camat awak esos luar biasa tampek nan indah ko. Masjid Sabbihisma Rabbikal A'la Jami' Hasanuddin dengan hadinya Pak Camat mendampingi. Cocok dengan namanya, walaupun dulu namanya Sekcam, kinilah jadi camat asli. Sekcam itu camat Cak-Icak, kini jadi camat yang asli. Bab itu Rahmat Fajri. Di dalam kaidah kitab ditulis oleh Syarif Ali Muhammad Al-Jurjani pada bab Ra. Dinyatakan bahwa mahwa ar-rahmatu. Ar-rahmatu hiya iradatun isalul khairi. Upaya untuk memperoleh kebaikan. Nan jauh dake nan dake tibo. Ada nan patamu tibo Buya Andi Firdaus. Tibo siko makan pagi tanah lapang lah. Wow dia. Parkir pertama dari Ibu. Amo tu kajuit tadi pun. Kok Buya dah soalnya ke mana? Mati pun si kuih kau cuma. Oh kat pintu. Sudah tu mau celia petang di YouTube-nya lah okey. Ada di bos kau pagi. Itulah rupanya agam kau dake. Mudah-mudahan itulah rahmat Allah. Nang kedua Fajri. Fajri kolan sawana-wana. Pertemuan kita di pagi hari hingga menjelang siang, seketik kita mengaji, mudah-mudahan ada nan dia bawa pulang. Itu nan Pak Camat. Namo salah hebat. Apa li orang lain tentu lebih tiba di ranah Pak Kua sampai angket. Tasabui di namun tak ada lain daripada itu. Laisal birra an tuwallu wujuhakum. Kan begitu. Bahwasanya namo hebat khairul SHIMH. Indah ado malang nan sontuan nangko Bu. Datang bersama datang lonan kudian. Rupanya tasase di asrama haji atau terlonsong ke kota Padang. Itu namanya khairul. Endak kebaikan yang tak pernah tertukar. Mudah-mudahan kok tibo talambe biarlah masbuk muafiq malahwa. Kalau hebatnya Pak Kuala kok. Rendah hati jiwanya besar, pai kapi hulu bersama-sama.
Samo dia tu kami bu. Endak nyuaniang sih bu. Tu lepas kuah kok. Cerita ndak banyak, amal banyak. Itu hebatnya Pak Kuah kok. Mudah-mudahan pondok Quran nan diidekan beliau. Jumpa camat bayi yang benar. Abu BKMT jangan sampai lupa. Tu kaji. Ya bu. Ya Pak Kuah. Dibawa pulau kerana mengaji. Tangyang yang di telingo nada bayati nyo bawakan sudah tu nyo jawab jo ijaz nahwan dan ras rupanya penguasa pakar tilawah. Ya bu. Tangyang yang dawak terakhir kali tutup kaji rupanya tasabut sabih hisma. Rupanya ko alam lawih papadang lapang. Nan mengaji di penceramah hampir-hampir sama nama kami. Seorang ahli baca Quran. Kalau kini ko ahli caliak-calian. Kok mengaji pakai kitab, kitabnya lah budak pulau. Biarlah. Anak si nyamuk dalam peti, cukup dia dalam pabarasan. Walaupun budak kitab ku kini, insyaAllah kaji disampaikan. Saya lulai. Kalau Muhammad Kadian ko, tak ragu aku dah. Ikulah pejuang hebat FKUB agama. Ya. Kalau ndak sebab bakarano, karano jadi kata-kata, ndak ada FKUB Kabupaten Agam. Kepintaran, keahlian, kejeniusan beliau, komunikasi dan diplomasi hebat, sehingga berdirilah Forum Kerukunan Umat Beragama Kabupaten Agam. Ketua pertamanya Angku Datuk kita, nan pakai kepiah haji, sanyo melintang pulau, romantis gak seketek. Karena mirip jo baju ibunya. Didampingi oleh Pak Nari, Pak Dusun, kini rupanya Pak Desa aku ada lo ibunya. Ibu bapak luar biasa. Dari itu tidak dia hanya jajaran di depan ko orang-orang hebat semua sampai ke ujung tak ada sebut nama. Karena nama alun nembu tanyo, tapi ambo salah. Ambo kecekan tak banamu, salah beko. Yo ndak banamu tanpa nama. Ternyata ibu-ibu bapak-bapak yang hadir mengaji kini ko, kaji ambo bagi 3. Ada ide, ada pengkajian, ada kesimpulan. Kabarnya ada nan dari bupati pensiun. Kan tu bupati. Ada nang kepala sekolah SD. Ada nang kerja di puskesmas. Ada nang di Pemda. Ada nang pengusaha. Ada nang dokter. Ada guru. Ada mungkin dosen. Bakumpul. Itu mungkin namanya awet muda semua. Ibu. Enak. Dibawa basanang hati. Kegiatan dakwah religi. InsyaAllah kau di hati. Nan kopi kau lah datang kemari. Kau tak boleh. Dia jangan dibolati ibu-ibu biar bosan dan minum. Ibu-ibu indak disabut nama dimbawakan gala. Nama lah tampak. Lima potong bu. Lima potong bu tadi. Jangan lupa potong bu. Sari dapat jalan basuh dek diundang ibu berdatang kemari. Walaupun nambo di Padang asli ambo maninjau bu. Tapeknya di muka-muka. Ambo dulu pegawai non PNS penyuluh agama. Honorer ambo 25 tahun. Masuk honor ko 98. Ada untung elok, ada bawa kegiatan FKUB di Muhammad Kadian, doktor kami, guru kami, syekh kami, kiai kami. Lamulo terkenal ambo. Endak. Ko namanya Ahmad Kudian. Aku nambo datang Kudian. Ahmad ni sidang Kudian ni siko. Kudian tangkek. Beda aja beliau. Beliau dulu tangkek jadi pegawai. Endak. Mudah-mudahan rahmat Allah tersemai dalam kegiatan awak. Tarimu kaji dari ambo gak seketek. Ambo alumni MTI Bayur Maninjau bu. MTI Bayur Maninjau kini ditugaskan di KUA Kecamatan Barangin. Ambo ndak Barangin ni ko. KUA nan Barangin. Nambo lagi Barangin biasa saja bu. Ya. Jadi KUA Barangin baru masuk alun setahun. Besok ke diuji lah balik. 25 tahun honorer diuji lah lulus awak. Baru-baru kemarin so jadi pegawai ASNP 3K baru uji lah balik. Bantu-bantu anda picayonya jawab. Endak. Endak. Kau diuji you tahan sapuh endak. Tapi biarlah. Endak satu wak susah, satu wak susah jo. Maka dari itu sekurang-kurangnya. Dulu honorer endak banip dah. Akhirnya pakai NIP. Nomor induk penceramah. Kaji itu aja bu. Di YouTube ambo X Zulhandra, ambo sebut jambo tu bu.
atau Zulhandra SAGMA, apa sebut di YouTube. Ada beberapa yang dikirimkan oleh kawan-kawan ke YouTube itu, sehingga kami sama-sama ikut program Dai Moderasi bersama Buya Andi Firdaus. Wah, mudah-mudahan kami sama-sama juara besok. Nyo juara 1, mau juara 2. Kalau ndak mau juara 2, mau juara 1. Bu-ibu, kaji ko sampai jam 11 lewat seketik. Seketik setengah 2 balik. Paling capek. Paling lambat jam 2 balik kurang seketik. Dan lewat. Karena ibu ambil uduk banyak, ambil pertimbangkan minimal jam 2 balik kurang seketik selesai mengaji. Kaji awak 3 saya. Kaji pertama kita ambil dari ranah awal. Persoalan yang akan kita ungkapkan adalah klasifikasi orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah. Siapa saja orangnya, kita lihat. Nan kedua, beko kita agak isinya, iaitu makna yang kita latih bahawa menghadap ke kiblat awak. Untuk ibadah dibangun masjid ko oleh Sabih Hisma menjadi bahagian keluarga yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Nan ketiga terakhir nanti isinya adalah masuk ke ranah tasawuf kita. Apa rahasia bersuci sesuai dengan makna yang dikutip dengan 2 kitab. Satu Subulus Salam, yang kedua Mau'izatul Mukminin. Apa rahasia-rahasianya? Masuk nanti ke makam tarikat, yakni yang disebut dengan maqamat. Makam 1 adalah dari 7 makam, iaitu makam taubat. Apa itu taubat? Itu nanti kesimpulan kaji awak ibu-ibu. Sebelum kita mengaji, kita doakan pesan dari Pak Pengurus tadi, mudah-mudahan orang tua beliau yang dalam kondisi kini kod dari 1 Januari sampai Ampielo Januari 2024 2025 lah. Semoga beliau sihat selalu, dan mari kita bacakan doa bersama-sama dengan makna semoga keluarga besar kita juga sihat dan diberikan kelapangan dari rezeki, hidupnya mudah, jauh dari bahaya dan musibah, sehingga nurani hati dan batin kita diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, khususan li ruhi abaina wa ummahatina. Ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika mahammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhul wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Allahumma aftah lana abwabal khairi wa abwabal barakati wa abwabal ni'mati wa abwabal quwati wa abwabas sihah. Syah khususan li hadzi Zulkifli Imam Said, ya Allah min ra'isil hadzal masajid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaji awak diawali dengan kata manusia. Tadi wa minan nasi. Di antara manusia itu, siapa manusia? Manusia itu akar katanya ada 2. Satu man, yang kedua usia. Man c, usia c. Manusia. Maka manusia itu dalam bahasa makna orang yang memikirkan akan hidup usianya. Ia berfikir wak jadi awak. Iyo bapak ibu. Nan ka dimakan, nan ka dipakai, dimakan lalu kama kapai berfikirkan.
Itu sebabnya nan bauban tu manusia. Karena memikirkan usia, tanda dan alamat. Untuk silsilah manusia ko tadi, makna lainnya adalah dalam penelitian seorang profesor namanya Alexis Carrel. Manusia ko kata beliau adalah makhluk misterius, sulit dan susah ditebak. Tak bisa ditakut pengenanya. Nan ketiga, manusia itu disebut sebagai makhluk unik. Bagaimana unik? Ia sama punya hidung, sama punya telinga, sama punya mata, sama punya lidah. Tapi bisa sama tak? Nan dicaliat, nan didengar, nan dicium. Kita tes. Ibu punya hidung, pacik hidung seorang-seorang. Tak ada nama cik hidung. Itu nan unik bu. Lah diperintahkan di guru tak ada pacik. Pacik hidung, kan ya? Aku nak payah mengaji. Guru berkata guru, nak murid berkata murid. Pacik hidung. Baru ada bertiga, berlima. Perintah dan kedua, membuktikan manusia itu unik. Mari lihat hidung masing-masing. Pertanyaan, lain nampak hidung? Lain nampak hidung ibu? Lain. Saya ambil nampak ustaz. Terus, bah hidung ibu? Mancung hidung awak atau pesek? Indah je patuah. Perintah yang ketiga, cari hidung kawan. Cari kiri kanan. Lain hidung kawan awak tu. Lain hidung kawannya. Bah hidungnya. Mulai berbayu. Wajah tu hidung pesek. Ni mengaku mancung lah tu. Naik katih. Raso, pareso. Pareso dari atas turun ke bawah. Raso dari bawah naik ke. Itulah manusia. Nan disuruh dan ditanya oleh Allah tadi, di antara manusia tadi ada yang mengabdi kepada Allah hanya di tepi. Bapak aku di tepi. Caliak-caliak jauh. Wa minan nasi may ya'budullaha ala harfin. Ternyata kalau makna beribadah hanya di tepi, jawabnya fa in asabahu. Aku kaji buya. Harful fa memberikan satu pemaknaan supaya bapak fikir. Ba'anyo di tepi, indikator. Jikoknya dia kebaikan, tenang hatinya. Parik lafaz dagi nasi awak awi dapat minum sanang sajuk kilo-kilo. Wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhi. Jika ia mendapat ujian, contoh, parik lafaz ke makan nasi lalu tapi lalu ni suruh makan le. Ngortu ada. Kamu nak mau tak kerajanya awak lapar awak. Itu hebatnya Bu Ketua BKMT. Itu lo bisikan Buya Kadian tadi. Beko ada nak pulang capek, ada nak main-main di padang. Ini susah lah kau mak. Capek nak pulang. Wah payah pulang capek lo. Lah kacau ah. Baitulah awak Bu. Bagaimana kau berdakwah je? Wisata dakwah religi namanya untuk menjawab iko Bu. Kok disuruh lambah setaruh awak bilu kan yang kata bukit. Ya dah. Di lambah taruh je. Sesekali naik kata bukit. Rancaknya ni negari orang. Maka ikulah maknanya. Supaya awak tak rugi. Nan pensiun dari kesihatan, nan pensiun dari bidan, nan pensiun dari pemda. Tak? Pensiun dari guru. Macam-macam. Kalau buat absen kau banyak. Ada manga pemanuan di rumah. Jalan-jalan awak. Waktu tu jadi kepala sekolah nak bisa pai-pai tu. Baru tu tugas. Pagi absen wajah. Sore absen wajah. Kini kau ikut absen. Kini tak jalan-jalan lah. Gadang pahala Bu BKMT mengurus umatnya. Gadang pahala ibu-ibu nanya titipkan pitih di infak-infak 1,000, 2,000, 5,000. Gadang pahala tadi siku dapat hadiah pakai amplop. Awak telah dapat ikut tenda pula.
Dia dapat amplop bu. Ya tak? Nan ibu tadi madimanya berlomba, ada bos kau dapat amplop. Mau bising ke ibu tadi. Untuk belanja buku buya. Jangan berlebihan. Dibawa supaya tidak menjadi orang-orang yang rugi. Ya, itulah manusia jika ia memperoleh kebaikan tentram hatinya. Syartiyahnya wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhi. Jika dia mendapatkan ujian fitnahan, baliaknya balik. Berpaling. Di situ qalaba, makna akarnya qal, hati. Abah meletakkan pemahaman hati. Ayo gak rajin wa raunggu. Sekali setahun alhamdulillah. Enak. Untunglah dia ambo di siku ambo pai. Kalau ndak diundang ceramah kemari, ndak pernah mu kemari kok. Sekali kalau baru bah. Aku buya makan dian kau mak, ndak ada malang suntung nang kau. Lalu acuk siko na buya. Sekali kau baru kemari. Dek karena dia panggil berdakwah. Begitu lo ibu-ibu dalam ibadah. Pas pesan pengurus masjid kita tadi, you carilah tempat di musala masjid dan rancak sejuk seperti ini. Bila lo pengalaman kadapik dewa. Bab itu di siko kita mengaji. Hebatnya di dalam kitab Mau'izatul Mukminin tentang fadilah ilmu dinyatakan bahwa siapa mayyuridillahu bihi khairan yufaqqahu fiddin. Aku pak kuah kok khairu. Tidak. Kok dia boleh pak kuah kemari? Jarang-jarang lo pak kuah aku mau pai je kok. Kalau kuah kami kan malainya orang nikah pakai nikah di duluannya. Orang ikonya, acak-acaknya. Nampak kuah kau. Jangankan si kau kabang kulu lepai je mah. Itu bana menjadi pemahaman. Terkenal lah Sinan. Rupanya di Sinan itu ada kawan ambo sama SD, basobok Sinan. Itu lo hebatnya kalau 10 tahun nak basobok. Bu-ibu. Dekarano ambo baju tarbiyah, ambo kader Haji Boy Lestari Datuk Palindi kan pengurus Majelis Dakwah Tarbiyah Islamiyah Sumatera Barat. Ya enggak waktu itu. Jadi pengalaman di Anjung Tinggi di Ambak Gadang ikulah kaji. Untuk itu kaji yufaqqahu fiddin, faham dalam agama supaya Allah agih kita kebaikan. Ya Bu? Satu. Dan kedua yang dapat kita cari dalam pemahaman itu adalah istimewanya orang berilmu dengan orang beribadah berilmu. Orang-orang yang berilmu itu diibaratkan seperti purnama. Ibadah itu seperti bintang. Maka jika adalah awak dalam memahami kehidupan beragama, dinasihati oleh Luqman kepada anaknya, wahai anakku, jika engkau duduk bersama orang-orang yang berilmu, hadir bersamanya dengan kegiatannya, maka Allah akan berikan yu'til hikmata, akan dia-giakan ke awak hikmah. Perumpamannya bah, di ma bumi dipijak, sinar langit dijunjung. Isinya duduk bersama orang berilmu, pai taklim awak dalam kegiatan religi kau, dia-giakan rahmat, terlindungi kita. Nah itulah tadi yang disebut dengan pahala. Pahala. Pertanyaan, apa tu pahala? Di tangan anan pahala bu. Biar bu jawab. Ambo kalau bertanya ndak tu dijawab. Tu pahala dari Allah. Anan dari Allah tu. Menurut ulama di dalam kitab ta'rifat itu dijelaskan bahwa pahala itu dengan kata as-sawabu huwa ma yastahaqqu bihir rahmah, rahmat Allah. Itu mungkin kalimat pertama tadi kita berketua adalah pahala. Para pahala datang kemari, rahmat Allah dapat dewa. Kebaikan yang diberikan oleh Allah. Kok daun ndak sampai nyiru jolaweh telapak tangan, aku disiapkan masjid, itu pahala, rahmat Allah. Yang kedua pahala itu adalah wal maghfiratu minallah, ampunan dari Allah. Ali bara dosa ibu nana diampuni sampai gini.
Tak lo tahu ada. Tapi dengan kita memasuki masjid, berdoa, tahiyatul masjid, berdoa, salat sunat wudu, berdoa, maka semua menggugurkan kesalahan kita. Apa kesalahan? Apa tu dosa? Angkat tangan. Anan dosa. Diungkap juga oleh Syekh Al-Jurjani ini, dosa adalah ma yuhjibuka anillahi. Apa saja yang menghijabmu dari Allah. Macam contoh, kalau pai ndak karena Allah, ibadah ndak niatnya karena Allah, jadi dosa juga. Tapi karena pai karena Allah, apa sebut namanya? Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Kan itu ndak? Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Kan begitu. Masuk masjid, baca doa balik. Inilah apa yang kita lakukan, pelepas kesalahan dan dosa kita, pembuka rahmat, kedua ampunan. Yang ketiga syafaat dari Rasulullah. Dunia selalu dapat kau. Mana dapat di dunia? Terlindungi kita, ternaungi. Episod pertama lah selesai. Prinsip dari ide masuk episod yang kedua. Bu, sayang dia lebih. Kalau banyak hadiah tadi tu mah ada pertanyaan kudian mereka enggak. Dia hadiah. Kan mulia sebenarnya tu. Pengajian aku dia lo dia. Tapi dia lebih tadi enggak bisa lama bagi hadiah kok. Beda dengan buaya kok. Yang kedua kok. Dasar dari kaji awak tadi menyabuian manusia dalam ibadah. Nan kedua pemahaman awak kini ko adalah apa nan ada di masa Nabi, dan pertanyaannya ba'a mangko hanya ada dua Nabi yang disebutkan dalam salawat. Macam tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala wa ala ali. Bamu kedua Rasul kita 25 wajib diimani. Takabik dikit je salawat hanya dua saja. Aku sebab karena jadi kata-kata. Awak orang agam ampe angke, ampe kali ampe angkenya. Tadi tu ni buya tadi ampe kali ampe anam baleh. Tu. Nama sama-masanya kabuya tanya kan kalau mau buka list buku ketahuan nasabnya juga. Tadi bertanya jawab lama ngaji lu aja. Lah kacau dia mah. Tanya ke beliau. Ampe angke. Nan nampe koyo dape. Isinya dua disabuian. Anak nabinya satu Nabi Ibrahim. Apa riwayatnya? Kita buka Quran surah Al-An'am ayat 74. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Adzara atattakhizu asnaman alihah inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Tatkala Nabi Ibrahim mengatakan Ka'bahnya yang bernama Azar menjadikan berhala sebagai ilah, sebagai Tuhan. Aku melihatmu dan kaummu dalam kesesatan yang nyata. Kata pertama situ ilahan. Asnaman alihah. Berhala sebagai Tuhan. Bagaimana maknanya berhala diterjemahkan dengan konteks yakni tambah jongan. Berhala. Ulang lihat. Berhala. Tu. Banyak tak kata kau kita temukan? Banyak semayang. Dulu halangan. Banyak apa tadi? Berhalangan. Surat karena saya berhalangan. Objek kata dari kata ini adalah kata dasarnya berhala. Betapa banyak berhala-berhala yang dakwah sembah tapi memperhambat, menutupi kita dengan Allah. Maka di dalam bahasa ko panakiak pisau serawi tarik galah batang lintabang salodang ambil kaniru satitiak jadikan lawi sakapa jadikan gunung alam takambang jadikan guru. Dia gih tiga tanda alam ke Nabi Ibrahim. Tanda pertama dilihat bintang. Qala hadza rabbi. Ko Tuhan yang buat. Karena berhala tadi tidak diterima. Tidak mungkin ikut Tuhan. Tetapi bintang luput diceliak puluh bulan. Luput. Diceliak matahari. Luput juga balik. Maka ayat 79 baru terungkap.
Qul inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifah wa ma ana minal musyrikina. Ana ndak do sinan. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifah wa ma ana minal musyrikin. Ana ndak do situ muslimah. Ibu, itu mengkaji kerangka klasifikasi orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah. Kelas satunya kelas muslim. Sejarah muslim ko, awak orang Islam ko dari sinan sebabnya, Bu. Nabi Ibrahim memberikan perjuangannya mencari sianan sebenarnya menjadikan ko sianan Tuhan dia gih tandu-tandu alam. Asiana lain mencari tandu alam ko di Indonesia ko, Pak. Atunyan beliau angku Datuk Muhammad Kadian tu. Ya, dan menjadikan alam takambang jadi guru, bak guru ke alam tu ia orang Minang ya, Bu. Iya, Pak. Macam lihat tandu-tandu alam. Gabak dulu tandu ke hujan. Cewang di langit tandu baru, tapi belum pasti. Baitulah maknanya. Yang penting tandulah dapat. Maka ba'among ko hanifah maknanya cenderung. Kama condongnya? Itu dijawab di ayat-ayat berikut. 161, 162. Itu enggak? Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana. Ayat makna ini awalnya wa ana awwalul muslimina. Di 79 dirasiokan muslimanya. Di ayat berikutnya kita lihat dirasiokan maknanya wa ana awalul muslimin. Bahasa awaknya wa ana minal muslimin. Ditemukan di mana? Di sanad hadis Ali bin Abi Thalib. Makna awalnya wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna wanu wa mahya wa mama baratu inna sholat wa nusuki wa mahyaya wa mamati tasanda wale bamu ku tasanda Ustaz bara kaki kursi. Kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kama lillahi. Itu filosofi maknanya, Ibu. Di mana belajar awak tentang nampak angkek ko di kursi tampek duduk. Salat ibadah hidup mati. Kama jawaban akhirnya lillah, sandakan kepada Allah. Ikulah akidah. Sianan punya riwayatnya Nabi Ibrahim. Baitu magi contoh kanan menang, tuah kanan jale supaya mandi kita kaji. Ibu-ibu, karena ampe sehat 5 sempurna, kesempurnaan dia awakku sebagai seorang muslim mana 5? Klasifikasi orang nan mendekatkan diri kepada Allah 1 muslim. Aku mengkaji kok. Nang kedua mukmin. Bedanya sederhana. Muslimku banyak, tapi kalau nyendak salat maka ia tidak dinyatakan beriman. Mudah saja. Dia sembahyang mudah, Islam lain. Beriman tidak. Bukti beriman hanya salat. Muhsin berhadapan dengan Allah. Tuhan, wajah hamba. Mukhlisin, amalan-amalan awak sandarannya kepada Allah. Isinya mal farqu bainal ikhlas was sidik anna sidqa aslun wal ikhlasu far'un. Ya, anna sidqa, ya, amalan awak bedanya antara sidik, ya, dan ikhlas. Benar dulu, ikhlas tu mai quick. Tak akan ada ikhlas tu kecuali masuk dalam beramal. Berarti amalnya benar. Itu poin
dalam makna ibadah. Dan kalimo barulah muttaqin. Kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas sampai kelas 5. Adi mau ujiannya kok. Ditakwa, diuji setahun. Puasa awak la'allakum tattaqun. Di salat diuji setiap waktu. Nyata tak? Diuji tarikh awak. Ikulah episod kedua, sehingga setiap amalan-amalan awak selalu kita ikutkan. Syariat Nabi Ibrahim itu tadi dijabarkan terus sampai ke Nabi Muhammad, diikat ia dengan salawat. Itulah hakikat makna Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim. Ibu, Bu, bang anak sibuk. Dia masuk kaji. Dia faham kaji. Kaji kan dah itu satunya. Karena dia bukit tinggi tadi. Kalau tinggi lu kaji buku balik ketih balik. Dan rendah sepilawi anda jadi pilawi. Kalau yang tinggi buku biarlah biar di Firdaus saya magi kaji yang tinggi. Bu-ibu. Nan dituju dalam bahasa ibadah awak adalah kalimat lafaz Allahu Akbar. Seiring adalah ia hendaknya dengan niat. Dalam fikih, baik itu fikih Mahmud Yunus ataupun mungkin Mu'ainul Mubin Hamid Hakim menyatakan kok dapat takbir ku sayyidang niat. Niat muqtaranin bit takbiratil ihram. Untuk atu, kegunaan. Di dalam lafaz niat seiring dengan takbir niat terbagi dua. Satu namanya adalah an-niyatut tabiat. Niat tabiat rencana tadi dari Bukit Tinggi, dari Ampe Angke, tiba di Buyan di Firdaus sembahyang di si cincin tadi ngeserah mau. Enggak, tiba sekolah dulu, atau niat baru. Sedangkan nan kedua koklah tiba di siko, itu namanya niatus syariat. Memilih amalan awak untuk beramal disebut situ. Sebutan awak usolli fardhu zuhri kok zuhur biko. Arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati ma'muman lillahi ta'ala. Pertanyaan, bah sabui lu mustaqbilal kiblah? Bah mengko disebut lu mustaqbilal kiblah, menghadap kiblat. Itu. Ikulah zahir dan batin. Sekiranya kita solat di rumah, pernah diukur rumah awak kiblatnya? Tidak. Maka dari situ disebut menghadap kiblat, intinya niat secara zahir, batinnya ada beberapa. Yakni saat diangkat kedua tangan penyerahan. Allah. Enak. Kiblat hati kepada Allah. Kiblat badan ke Ka'bah. Kiblat mata sampai sujud. Semuanya berkiblat. Penyerahan terbuka. Sa'nikul Allahu Akbar. Jawab dari kabira walhamdulillahi kasira. Wa subhanallahi bukratau wa asyira. Inni wajjahtu. Bamukadimah nak Pak? Iyo. Episod kedua lah selesai. Nan ketiga episod kunci. Mulai minit selesai bu. Enak. Nan pertama, nan kedua, nan ketiga. Salat sering wak sabut sebagai bahagian komunikasi. Kuncinya masuk kita sedikit dengan makna bertasawuf. Apa itu tasawuf? Enak, mungkin guru-guru awak lah mengaji tentang tasawuf. Apa itu tarikat? Kalau makna bertasawuf isinya adalah al-wuqufu ma'a adabus syar'i zahiran. Fayara hukmu hafiz zahiri yadullu alal batin. Berpendirian teguh akan adab-adab syar'i secara nyata.
Dan apa yang tampak pada zahir, sungguh itu adalah ditunjukkan oleh batin. Itu sebabnya pengurus masjid tadi, mudah-mudahan kok kurang air aja bilang untuk alat tersirat di awak, air sebagai alat agar tertatanya hati awak dalam konteks bertasawuf. Di dalam tasawuf turunannya biliaknya namanya tarikat. Di dalam tarikat kok isi katanya metode caro. Kalau caro dia awak ambil tasawuf amal ampe. Ada syariat, ada tarikat, ada hakikat, ada ma'rifah. Mas syariatnya, itulah syarat sahnya salat tadi, kita mesti bersuci. Itu. Aku isinya bu, bersuci. Itu mengko air penting bagi beliau tadi, kok kurang air beko, kami minta maaf. Isyarat langsung konekkan bu, maka kaji kita adalah dasar dari Islam itu suci. Mengko kita bersuci. Bersuci ada ampe, ada mandi, ada wudu, ada tayamum, ada menghilangkan najis. Ampe wudu, mandi, tayamum, menghilangkan najis. Nan nampe itu tadi wudu satu di antaranya ternyata wak kaitkan dia tarikatnya bu. Nan dibaca di awal waktu mau berwudu. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardal lillahi. Kok ringan hadas awak, mahwal hadas, sesuatu yang keluar dari salah satu dua jalan. Baik buang air ketik awak atau buang angin. Kok buang angin awak berhadas, maka mestilah kalau dalam bahasa guru di MTI Bayua, guru kami, bersuci jawa tu sebaiknya sekiranya khawatir awak. Ini dulu kok, tak perlu dibasuci balik dah, langsung saya bodok balik. Sekiranya khawatir awak, saat angin ku keluarnya ada satu dan lain menumpang seketik. Enak. Maka untuk meyakinkan hati awak, bersucilah. Ya, bersuci. Jadi kalau yang salah moko, kalau nyebuang angin, enggak bersuci. Bagi ada jalan saya bodoh. Kini pelok ansuan suah. Kecuali enggak ada bana air di balik, beda kelas yang lain. Ya enggak? Ibu-ibu. Bersuci menggunakan air, diniatkan dia awak tadi mengangkat hadas, amalan karena Allah Subhanahu wa taala untuk ada. Bu, pertanyaan kamu, sumber dosa ku dari mana? Kalau istilah pada tu aku, tiba di tangan salah menjambu, tiba di kaki salah melangkah, tiba di mulut salah mengecek, telinga salah mendengar, mata salah menceliak. Apoli di hati, tak kata-kata. Jadi dosa tak? Dosa. Dosa terhalang, terhijab antara wajah Allah. Apabila awak bertobat untuk jasad awak. Bila awak tobat bu? Bila awak tobat terdiri awak? Bila bu? Bila bu? Karena tadi yang mau tanya tak perlu dijawab, maka dari itu yang mau jawab sudah. Ibu, kalau kita masuk ke dalam ibadah, di yang seketik kata tasawuf, diambil kamar tarikat, ada namanya 7 makam awak. 7 tahapan-tahapan awak sampai pada keridaan Allah. 7. Ada menyebut 5, ada 3. 7. Anan pertama taubat, zuhud, wara,
sabar, syukur, tawakal, ridha. Ya, ikuti sama-sama Bu. 1, taubat. Taubat ndak patuh ke guru dah. Taubat, taubat, zuhud, wara, sabar, syukur, tawakal, ridha. Tuh. Ali ke 7 hanya kau 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Li dikaji kau di BKMT. Jadi ada kaji makam. Kaji fikih sadahkan Buya Andi Firdaus. Kalau kaji makamat, kaji jo Buya Ahmad Kadian. Kau orang tasawuf yang punya, orang tarikat yang punya. Jadi kaji kau pakai bab namanya Badan Kontak Majlis Taklim. Taklim awak kini bang kau kaji wa ustaz. Mohon maaf, ambo guru akidah akhlak Bu. Mengaji akhlak. Sudah tu sebagai pendidik mengajar mahasiswa, sebagai dosen itu kira-kira seketik-seketik. IC yang cari dakwah menjadikan jan ibadah kita hanya di tepi. Ibadah di tepi-tepi saya. Salah batuannya tidak ada nama ajakan. Itu. Di mas sekolahnya di BKMT. Yang dikaji makamat. Makam 1 taubat. Di mana letakkan taubat tadi? Leba kumu-kumu awak Bu. Bamu kumu-kumu awak. Mencucikan mulut. Kok salah makan tadi? Salah sembahyang tekan-tekan tiko bagai nak. Mencucikan hidung. Aku tak salik-salik bagai beko. Debu-debu di hidung. Kan begitu. Ibu-ibu apa-apa. Bawa kau pulang kaji kau. Bamangku awak syarat sah salat itu adalah suci dari hadas dan najis. Karena setiap helai bulu kita, darah yang mengalir di tubuh kita, denyut nadi kita, jantung kita, hati kita tetap hendaklah kepada Allah. 5 kali ditaubatkan oleh awak. Ma buktinya Ustaz? Congkak tangan. Ibu angkat tangan. Kedua-duanya. Ikon. Mengako menyilangi jari. Kerajaan salah. Jangan ni Allah cuba. Aku ada salik-salik kotoran bagai warasian kuku bagai enggak. Selesai. Mereka muncul. Aku ada salah makan bagai tiba kumu-kumu, gosok bagai gigi. Enggak. Hidung. Dia bersihin hidung. Lai. Kadang-kadang payah di hidung begini. Nah, ibu berniat awak atau berniat awak dulu dirangkai dewa maknanya sampai selesai. Terakhir tertib. Setelah disucikan dia, dibersihkan anggota tubuh kita tertentu, diniatkan untuk bersuci tadi, wuduk namanya, apa ucapan awak terakhir? Angkat tangan Bu. Patuh salah. Ini tak patuh ke guru dah pergi kaji, patuh salah. Angkat tangan. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu an Allahumma ja'alni waj'alni amin. Barang nak minta tadi? 3. 1, ya Allah jadikan ambo orang yang tahu. Barangkali tobat Pak. Asli bodoh tobat. Yang ditobatkan dia Pak. Salah tangan tajam bo disilang-silang dikuncang tangan tu. Kau menceluk batik tadi kau mah, kau menceluk sayur tadi kau mah. Tambah pucuk peranci orang bagai. Misalnya gue. Ditaubatkannya. Tak pakai cek ni orang dapat tadi tak pakai kunjangkan aku susu untuk ambo kalau aku tayo tenda aku saku sembarang sama aja contoh alu ngaji le talu lagi ni kan masalahnya enggak ada punya kecek je salah mulut mengaturkan pabilonya ditaubatkan kok hidung dawak dia bau na kok harum bananya enggak senang balian cumain orang
Harum mana aja nya. Padahal dah itu dah. Rusak lu perasaannya. Lah jadi busuk aja nya harum cuma awak mak. Rusak akal. Tibu di matu itu puluh tigo taligo. Mangai tadi. Kita kunjung-kunjung semua. Iyo. Adik kuncang. Kaluan taligo boleh. Kau nak salah ampuni ya Allah. Ide dia kemana tadi kau tak ambil mana? Itu dah supir sasek dia lah kan ini supir kau. Padahal tak sangat jauh mah. HP dia makin ni. Kau tak ambil dia. Kau handphone himpunan pembohong. Murah seberutuk taligo. OTW barunya, baru ni kepada kek. Dia lah tengah jalan. Ide-ide disapu kepala, dibasuh lapeng ke belakang. Sadualah ide yang datang dari kepala kau disapu kepala kau. Ikulah makna nan tasire di amal nan tasure. Zahirnya kita yo berwudu, batinnya kita bertaubat kepada Allah. Itu mengko diminta. Di kalau alun menganggap bertaubat, wak lei taubat lei. Allah semayang sunat taubat, alun lei. Tu tak pernah bertaubat, nak dah. Bau dua tu taubat. Aku kaji awak. Ampuni ya Allah, kau salah tangan, kecil hati. Hati kau mengeceknya kau. Ampuni salah tangan hamba. Tangan kau nak salah tadi ya Allah. Kau mulut sambil bagunjian ampuni. Dan mamu kau itu doa awak. Supaya hubungannya tiga tali sapilin, tiga tunggu sajarangan. Taubatkan anggota tubuh awak. Di saat kita berwuduk, gunakanlah air. Bersihkanlah anggota tubuh kita, jadikan kita orang yang suci. Kalau tobat Allah, suci pun Allah, barulah mengaku orang yang soleh. Sembayang indah. Anda berwuduk indah. Mengaku orang soleh itu tidak bisa. Itu tidak. Namanya soleh. Syarat saleh kau nak dapat. Itu. Jadi ibu-ibu, ternyata taubat itu makam pertama dari 7 tingkat makam awak sampai pada keridaan Allah. Baca caranya bersucilah. Ba maknanya mengeceklah je mulut awak, je kaki awak, je tangan awak. Ampuni ambo ya Allah. Pasal kaki awak. Yang kecil dekat kawan. Bam ku dilarang mengecek awak waktu basuh kaki supaya awak tak kena. Nan awak basuh aku kaki awak. Kau ada salah kaki awak, kau mengecek je kaki awak kau. Kau dah basuh kaki mengecek je ayah tak ambil tadi mana. Balai je. Itulah nasi ke lanunya. Sambar guna tak gagak sampai je. Kecek kaki dan lampang mengecek kaki. Jadi itu sebabnya tenang bodoh. Ampuni tangan hamba ya Allah. Jati saya jangan kali-kali dapat kami kalau kau. Ampuni hati hamba ya Allah. Mengaibuk tadi. Aku mengamalkan kaji Ustaz Surandra tadi. Kau mana? Ibu-ibu. Itulah 3 rangka. Ide. Dan kedua. Kaji awak menghadap kiblat dari Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad. Penyelamatnya adalah melalui taubat. Amalannya adalah sebelum salat suci dan isinya adalah wudu. Itulah kaji yang buat kini ibu-ibu. Janji yang buat tadi sebelum jam 2 dah selesai. Karena dari wajah-wajah ibu tadi lembu perintahan 1, 2, 3 tak masuk kaji kau dah. Ambil telinga ni rasanya. Ambil hidungnya anak saya. Angkat tangan, kemudian tapi sudah. Mudah-mudahan kelelahan ibu-ibu dari Bukit Tinggi kamari dia kaji dia orang meninjau kau. Meninjau istilahnya kan 10 kota di dalamnya. Tanjung Sani, Madang Abih, Sungai Batang, Gadang Sadonyo, meninjau tinggi rendah, Urang Bayu Muda Sakampung. 6 kota sasa tak sudah. Jadi supaya tidak menyasar, mudah-mudahan kaji ku berkenan di hati ibu-ibu, ikut bisa membagikannya bu. Nan lain tak ada pandai yang bodoh. Karena dia segan ibu ya kadian saja kok. Kalau nak kaji di buya di Firdaus selesai dia kok. Dia pak kuala cepet dia tu mah. Ya bu. Bersalawat lah. Tala'al badru alaina niyatil wada' wajaba syukru alaina mada'an lillahi